caretaker ntenerete nurses Nyamira County. Asiri tukoria rero ntore no mogoko mone muna nurses ba Nyamira County. Asiri ncho na intu twabere na abandi be county kinde ochengera ritukeriga yarengeria nurses week. Ya chakirange wiki emo yaerire. Leo na ndebakaro kore climax Nairobi. Lakini ntuna Nyamira tokararia baka ndoka kusherekea Nairobi. Ntuna Nyamira tosherekerega iga. Ngwakera buya muno. Mugavano itwa amusinyari baso gotwanjira ntitosherekeye buna nurses be county yeye. No mawaziri ito Dr. Mogoi, Chief of Savants babe na ba director babe na kubwa mono Dr. Jared Oeva, our Director Medical Services. Aso gotware ganene ntumo yegonge bunoyo. Ditugo togo chengera chinurses asiga sie engiya nande nkongo beruete kokora asaba roire. Konya nurses ngwetera bare amakongo ao lakini ande mono betuma igera kokonya asobugima kwa abantu. Bakonya mona sibuna maternity abantu baro abange nurses bakonya abangi na konyora abana. Bakonya no ni chwodi abantu abange baro nurses nabo bakogendera kushugulikana kabari bagenderete. Taninga nurses buko bakorega sikoro wale barwire tukubatana twensibe as a team leji kada chinde clinical officer doctors and other cadres but anere to argo shirika nurses ase kweruberuete na go kolera abana inchi. Dr. Donald Mogoi waziri ya afya se county ito ya Nyamira. Lero to celebrate nurses week. Was nurses day. Na bari bamanyete so bako ya system ya health nurses na botambe bako babange. Na bako bera no mu rwaire astinga kitintambe akali 24 hours kero mu rwaire ari nyagitari enasi na rororo. Na egasi riba okora muntu ndite yundura nyakore. Negasi very important negasi baraboka beruete. No tagawaka ni nasi to kunyara kumwaka na kinse kiri cya cyonse pya okora. Ikiagera okweru ko riba kwerwa na ko bakogera abantu abange bakugwena onyembari batari kugwena ukorendu kuri bakorendu neki nasi ase nyagitari na kekogera ba bera samatuko ari amangi usari bakomenya sense ikono ko batebinga mbuye mona se gasiri bakora na namba ibere ko recognizing tubune county ntumanyete nga ntubwati kinasi kito tumanyete buna abanasi abanga bari kinyagitari kito na bagarete system yiteganda tekorani na bagarete no nyagitari ya Nyamira kusinyagitari ende onse tubwati skogari ekorukwe nyagitari igona kiagara tuate abanga wiko to celebrate tukeri na barabo nande namba ibere nga to celebrate tukeri na barabo uika to hakikishenga tonyare ko bato gukwana na barabo aseme pange tubwate kuhusu system ya afya na kolingana pia nimepange iri mugaba nabwate nga kuchimutu ikitogo chikokora kuhakikisha nga egasi y'abanasi nebe egasi y'engororo nande egasi ere supported. Secretary ase kiombe kia union kia Nyamira nurses lero twachire gaiga washerekea itugori nene lichinas inkokora tore celebration every year. Lero muna tuachira nyawanye tubwate challenges we know tubwate challenge chinyinga se county ito muna chinas ekitoko demand korwa se county government lakini aserero ekerengeka nane kialenge nkelinga nogo celebrate rainde toko akirambu ya mone se county ya Nyamira asoko okwerwa to support ritukeli we appreciate so much and mogendererbo ainde toko sabanga next time ebe shere nene ikiagera nurses bange bege tigo ikera nagaiga itangasu mapema ainde tokore shere nene asai yamake na atakire nurses bonse banyamira celebration yengia ainde toira negitokwanda gukora kigaci cito tokore no moyo yomo bune union gosa muntu aenderete kubarwanirira ntumaite mutagete korora mange kurwa sitore lakini no tore na inwe buna bono igangwana toiko engage county government ase meeting togo twara ariama ya barato tebi na botogo joto batebi biyemono samalieta ngoro ku Dr. Jared Oeva
onde mu director of medical services ase county ya Nyamira. Lero ni ndamoko kujoin chinas cha Nyamira county government asoko sherekea lituko kuna International Nurses Week elio likochengera egasi ye nurse n'abanasi bali bagokora egasi asukurwali abaroire baitu sinyegitari na nene mono kubakira aba nurse baitu ba Nyamira county ngambu ya mono na hongera ase egasi engia lero nilitukulie ino na mukuli chengera na ntu twensi twagokire ikiagera twagwaterene pamoja asukurenda afya ya abaroire baitu na kubasomia chinjira chinyinge asoko menya buya igonto bwati mange no goteba nga our nurses ongera and we'll be doing this every year twakere county government itumbia mono ikoraune governor aseugo twanjira gosherekea our nurses week at Nyamira county kiagara lero omoyego monene igore national lakini ntu twanjira tutware oyo ito makasi county ya Nyamira bia mono sana.